Edwinson Teron arta kang dugwok anim sopi pen kachepachor pen ajok hem kang sam kidam neng non beer tang ton pen arjupon seneng lakha inkoi rapho nilip constituency ke parlu chukhi hala chun Teron arong amekar Edwinson Teron arta inkoi rapho achor sang pi ai kut chohai arta Kruner kep ki kompen achor kachiri ajok Edwinson Teron aphan hem kang sam ke beng Assam Sarkar Kachari abang Dr. Himanta Biswa Sharma kaningje ateng arta kang duk pen penan supo ke do atum abang ke aron ke kheng ateng pen pate pek pulote hem kang sambeng pon popu alam rai ke deng ahut sai jok jesi Edwinson Teron ta police ari deng chingnang cheklo ke chok chele do puwai phit sita ka chingnang chek Edwinson Teron apo Mr. Relipson Teron pen kachuning ripon kela puhenlo arta le avedet apiso ended pusita non abang ke apiso haila pen asopo arta cheklo e John Wetlang abang aphan kilang abang ave la pen latum aphan injin sora prabjin pen phatek pen pajok ponsi kai ateng amang hemrit kachilang asai la pen apiso haila pen asomar Kachelana longji aphan hemkang sampen nang lodap nang ji pusi chuning ripon. Lason thak thak si Edwinson Teron achor aikot chohaita apenan aphan kachingtung lapen oso aphan kachijinso si mekri miklang pen achor aphan hemkang sampen pajok serak nang ji pusi. Kethe kiding atum aphan kachuning ripon alam the chepak lang pon. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.